El telón y la estrella. Pues recién llegado del Festival de ACO tenemos con nosotros a Juan Caballero. Hola, Juan. Hola, ¿qué tal? Muy buenas. Primero, ¿cómo ha sido la experiencia? Bueno, de la experiencia todavía me estoy recuperando. ¿Estás aterrizando? Sí, ha sido ya hace unos días que regresé y ha sido tan brutal la experiencia que todavía estoy como en proceso de asimilar dónde estoy. Ha sido una cosa muy bonita, ha sido un proyecto muy bonito. Siempre que se sale fuera a hacer teatro es maravilloso. Un festival encima más porque hay gente de todos los países, de todas las culturas, de todos, bueno, toda condición, ¿no? Y se respira un ambiente muy lúdico, muy cultural, muy bonito. Y luego, pues el hecho de estar en ACO, ¿no? En Israel. Yo era un país que siempre me ha llamado mucho la atención, quería ir. Y mira, qué mejor manera que haciendo teatro. Bueno, desde luego que sí, nos das muchísima envidia. Volverás. Sí, la verdad es que ahora hablaremos de la experiencia, pero han salido muy contentos y quieren que volvamos a Tel Aviv. De aquí a unos meses se va a intentar que podamos ir a Tel Aviv a hacer el espectáculo allí. Bueno, y nada más y nada menos que de la mano de Lorca. Exacto. Vamos a hablar primero de las obras que componen esta propuesta vuestra. ¿Qué es lo que queríais contar? ¿Quiénes sois? Bueno, hay muchas preguntas. Muchas cosas, sí. Bueno. No sé por cuál quieres empezar, Juan. ¿Por qué Lorca? Sí, ¿Y qué obras de Lorca habéis de alguna manera rescatado, inspirado o utilizado para esta representación? Pues mira, la idea es de Bagak. Bagak es el director, que es de ACO, pero lleva un año viviendo en Madrid. Él le ofrecieron el festival, conoce a la gente y le ofrecieron llevar un montaje. Barak Ben David. Barak Ben David, que es el director. Y entonces él dijo, bueno, ya que llevo a mi tierra un montaje, él había hecho Lorca allí en Israel, en ACO y en Tel Aviv. Entonces, primer acercamiento con contacto con actores españoles, que mejor que un texto que él ya ha trabajado, y más en su propia lengua, ¿no? En hebreo. Entonces, la idea surgió de él y dijo, ya que es un festival, que en un festival da cabida a propuestas diferentes, había también una obra sobre la transexualidad, había obras religiosas, habría, bueno, pues diferentes tipos de... Sí, acercamientos a nuestra realidad, ¿no? Totalmente. Entonces dijo, bueno, pues me gustaría llevar un tema sobre el tema homosexual, ¿no? Porque él decía que había muchas cosas que sí que era un país muy abierto. Dice que en Tel Aviv el orgullo y está muy abierto el tema gay, pero hay cosas como la adopción, matrimonio y según qué cosas. Y entonces quería utilizar el teatro como arma para contar un poco esa realidad. Surgió las 4 obras... Bueno, es que Lorca son todas maravillosas. Sí, pero las que conforman o las que utilizáis de alguna manera para este Lorca son las... Sí, claro, como los cúlmenes, ¿no? O sea, es Yerma, La Casa Bernarda Alba, Doña Rosita la Soltera y Bodas de Sangre, que ahora mismo tiene Messiez aquí en Madrid, en el Centro Dramático Nacional. Entonces son 4 obras que evidentemente no se podían representar las 4 obras, somos 4 actores en escena, entonces se ha cogido como cada obra escenas concretas de cada obra en las que se podía pasar los personajes más femeninos a masculinos y contar la problemática que quería contar en cada una de ellas. Uh-huh. Entonces Yerma es 2 hombres que quieren tener un hijo, uh-huh, y entonces es... la necesidad, ¿no? de ser padre y de las dificultades que te ponen, ¿no? Bodas de Sangre es casarse con la mujer que te han, no impuestos, y con el deber que todavía existe de tener que hacer lo que te toca hacer, o tu amor por un hombre en este caso. Bernarda Alba es el deseo, un amor de un chico joven y la familia encerrada. Y todo eso cerrado con monólogos de Doña Rosita la Soltera, que Bagak lo ha llevado de una forma para mí muy inteligente, que es, desde un punto de vista moderno, somos abogados, Doña Rosita es una de las abogados, y cada caso que se presenta son escenas de entonces interesante. Por ejemplo, Bernarda es la familia contra el deseo, la pulsión de un gay. En Bodas de Sangre es la religión, las imposiciones sociales contra el mundo gay. Y en Yerma, las leyes actuales
Porque vamos, la problemática de la adopción no solo es de los homosexuales. Quiero decir que tengo amigos heterosexuales que cuesta muchos años conseguir una adopción y es verdad que a veces es muy duro todo lo que conlleva. Y bueno, doña Rosita, pues es eso. Es esa un búsqueda del amor, ¿no? Sí. El quedarse solo ahí, está muy bien porque ese personaje se ve como un poco reflejado en todos, mamando de todos y provoca un cambio en él que tampoco voy a contar, pero bueno, que es como entre medias van intercalados y como que las historias que va pasando van influyendo en su modo de ver la vida o enfrentarse un poco a todo. Bueno, pues todavía más interesante que únicamente recoger esos extractos de las obras de Lorca. Háblanos del título. Mira, el título es Lorca, con la R entre paréntesis, por el tema de Lorca, loca. Tengo un amigo ahora que siempre dice, a mí Lorca me vuelve loca. Dice, y es un tío, es un crítico, no es ni gay ni homosexual, pero lo dice mucho, ¿no? Me vuelve loca, como general. En este caso el loca es un poco porque, aparte que se juzga un poco la locura o la diferencia de estos personajes, ¿no? De hecho, a Lorca de joven también le jugaban con el, bueno, como con el Lorca, loca, y porque desde pequeño ya tenía, bueno, Lorca como figura poeta español y homosexual, pues desde pequeño he leído mucho y se le llamaba, se jugaba con ese doble juego de Lorca, loca. Y es eso, un poco el cuando a alguien diferente le consideras loco. En este caso se juega con la loca por el momento homosexual sin ser ofensivo ni nada, sino por ese juego de palabras. Y sí, por ese es el título. Es también un título que de cara allí se entendía bien. O sea, ya era Lorca. Nosotros le llamamos Lorca, sin más. Muy bien. Oye, ¿cuál ha sido el juicio del público? Bueno, pues a estos juicios, a estos pequeños juicios que presentáis sobre el escenario. Pues ha sido muy bonito porque uno no sabe nunca cuándo... ¿Cuál ha sido el veredicto, perdón? El veredicto. Uno no sabe nunca cuando hace teatro, uno es su criatura, la vas... Bueno, es como el nacimiento de un niño, ¿no? Lo tienes ahí y para ti es el niño más guapo y no le ves defectos. Y teníamos un poco de reparo a ver cómo funcionaba allí. Los primeros días hay un comité, el comité del festival, que viene y te dice cosas que pueden ayudar a mejorar antes del gran estreno, ¿no? A nosotros apenas nos dijeron nada, nos felicitaron muchísimo, nos decían que si éramos famosos aquí en España. Todavía no. Yo decía, bueno, a veces el trabajo y el talento no te implica la fama, o sea, a veces son cosas muy separadas, ¿no? Pero ha gustado mucho porque incluso ha venido gente, había obras, como te he dicho antes, más religiosas, ¿no? Y vino gente que bueno, que es por sus convicciones o esto estaba un poco más reacia y nos dijo que era una forma muy bonita, estaba tratado de una manera muy elegante, muy sutil, con mucha verdad. El veredicto pues ha sido muy favorable, la verdad. De hecho, al público se le ofrece al principio unos dosieres con un poco como para entrar en juego del juicio de la vista oral que se va a hacer. Entonces en los papeles pone el juicio contra tal, no sé qué, para ponerles en situación. Ha sido increíble, la verdad. O sea, bueno, ¿qué te voy a decir, no? Pero sí, ha sido muy sorpresivo y muy a favor. No sé, la idea es traerlo aquí de nuevo, a ver cómo funciona aquí, pero allí el hecho de oír en castellano les hacía mucha ilusión oír las palabras que ya han oído. Mucha gente había visto representado en hebreo. Oírlo en castellano les ha gustado mucho. Y el hecho de que uno de los actores fuera israelí. Y él actuara en hebreo, nosotros aparecíamos con subtítulos incrustados en la pantalla, pero de una manera muy bonita, porque salían de uno, de otro, si cantábamos se movían los subtítulos. Estaba muy, muy bien integrado y la gente nos ha dicho incluso que había momentos que no necesitaba ver subtítulos, que lo que le pasaba era tan interesante. Entonces, pues muy bien el resultado. Muchísima envidia al público del Festival de ACO. Sí, y bueno, es que es lo que te decía antes, que es un festival que de repente nosotros hemos juntado con gente de todos los sitios, hemos visto gente de allí de Israel, gente
más amateur, gente profesional, había unos titireteros catalanes, una chica rusa. Entonces hemos visto varios espectáculos en hebreo también, que es como muy complicado, la verdad, pero muy bonito también, yo qué sé, ver teatro en otra lengua siempre es maravilloso. Oye, Juan, ¿y cómo surge esta colaboración hispano-israelí? ¿Cómo Barak Ben David decide, os conocíais, habéis trabajado juntos? ¿Cómo os unís? Pues estos locos, sí, totalmente, porque fue una locura, al final una locura divertidísima y bueno, que se me queda en el corazón, la verdad, para siempre. Pues Barak me conocía por un amigo en común. Él había visto una obra de teatro que trabajaba yo y quería montar un espectáculo aquí. Él trabaja entre Israel y aquí, quería poner en pie un proyecto aquí para darse un poco a conocer. Entonces iba a hacer otro montaje que es Despertar de Primavera, y entre medias le propusieron el festival, siendo el de allí, que llevara un montaje. Contactó conmigo y hablamos un poco del tema y yo, claro, conozco más gente que él. Él está como todavía asentándose en el plano teatral de aquí y le propuse gente que, bueno, me apetecía trabajar, gente que consideraba buena, gente que también pensaba que 10 días fuera en otro país iba a resultar agradable de convivir. Buenos compañeros de viaje en todos los sentidos, ¿no? Exacto. Y ha sido, nada, esto nos lo comentó hace mes y medio, bueno, ya hace un poquito más con la vuelta de esto, pero bueno, como mes y medio antes de ir a Israel. 5 o 6 semanas, 6 semanas. Entonces, en sí hemos tenido un mes. Ha sido la primera semana de rescatar textos, hablar mucho, sentarnos en cafés, yo quiero esta escena, esta otra, yo estoy leyendo otro, y 3 de ensayos, que hemos estado pues en diferentes centros culturales. Es un tiempo récord, Juan. No lo sabes tú bien. La gente allí se sorprendía, era como, no es posible que hayáis hecho esto en 3 semanas. Ha sido muy intenso, y luego allí hemos seguido ensayando hasta que nos estrenamos. Vino el Nitai, el actor israelí, estuvo aquí 3 días ensayando con nosotros, y él era el que, aparte de los monólogos de Doña Rosita, se encargaba de la parte de proyecciones, porque tiene una parte de proyecciones, de subtítulos móviles, como te he dicho. Pero en sí ha sido 3 semanas de trabajo de puesta en escena, que yo decía, madre mía, o sea, meterte ahí en un Lorca y meterte en el mundo Lorca y meterte 3 veces, porque claro, todos somos protagonistas de nuestra historia, los 3 actores españoles, el israelí es más... Vamos a decir los nombres. Sí. Eres tú, Juan Caballero. Exacto. Javier Prieto, Raúl Pulido y Barak Ben David también está en escena. No. Él es el director y el actor de allí es Nitai Salem. Eso es. Y luego, pues eso, nosotros hacíamos como nuestro personaje protagonista, pues un Yerma, la novia o Adela, pero a la vez somos personajes en las otras historias, con lo cual de repente un lujo como actor poder decir qué vidrio se me clavan en la lengua de Leonardo de Bodas de Sangre, a de repente a Yerma decir ay, qué prado de pena, qué puerta cerrada a la hermosura, ¿no? O sea, de repente textos que es bonito, o sea, de repente que pueden estar en boca de hombres o boca de mujeres, que hace, bueno, esta Blanca Portillo nos ha hecho varios personajes masculinos en La vida sueño maravillosamente. Ahora se va a hacer un Bernarda Alba con hombres solo también. A mí me parece muy interesante probar incluso también con mujeres textos solos de hombres, porque las mujeres se quedan... Quizá Lorca lo hubiera pensado también para hombres, también. En su momento no lo pudo escribir. Sí, no sé. Pero seguro que estaría contento de nuestra propuesta. Yo creo que estaría contento. Y es lo que yo decía, cuando las palabras son bonitas, tocan y son universales, llegan. Y da igual que las pongas en boca de una chica lesbiana, un chico gay, una pareja heterosexual. O sea, está escrito por algo en su momento. Y ya te digo que es increíble. Y más siendo en otra, allí con el castellano, que de repente la gente le tocaba mucho. Sí. Sí, el género, los sentimientos no tienen género, ¿no? Evidentemente. Juan, ¿tu momento preferido de la experiencia? Mi momento preferido de la experiencia. A ver. O el más teatral. Buah, es que han sido tantos, pero yo creo que bueno, pues... Es que ha sido cada una de las representaciones ha sido como muy especiales. No sé, la piña también que hemos formado allí, ¿no?
Antes de entrar nos ocurrió el típico grito que se hace y es como decíamos del público, también de Lorca. Señor, el público, ¡que pase! Y era para concentrarte y estar pendientes del público. Entonces, esa comunión que creas con los compañeros. En general es que un momento me costaría decidir porque ha sido todos y cada uno. Me quedo con muchas ganas de visitar más el país. Muchas. Nos pudimos escapar a Tel Aviv solo. Solo. No está mal. Y Jerusalén estaba deseando. Sí. Wow. Estaba deseando llegar a Jerusalén. La energía de Jerusalén te va a encantar. Eso me han dicho. Podéis representar Lorca allí, y también aquí en España. De verdad que nos encantaría. La idea, a mí me gustaría, y claro, esto es más complicado. Ahora se va a intentar buscar un actor español, pero nosotros hemos dicho que, claro, no se puede traer a Nitai todas las veces, pero lo bonito sería hacerlo con él. Hacerlo en hebreo, esa parte, tal y como nosotros lo hemos llevado allí, que el público lo viva al revés aquí, porque de repente es guay, es muy bonito. Ahora se ha pensado que si nos salen más festivales, pues proponérselo a los festivales y la parte del hebreo, proponérselo a cada persona del festival y buscar un actor de allí. O que se venga Anita y salgan a vivir a Madrid. Bueno, sería maravilloso. como Barak Ben David. Sería maravilloso. Bueno, Juan, nos ha encantado que nos contaras lo que ha sido Lorca en el Festival de ACO. De verdad que deseamos que podamos verlo aquí en España y enhorabuena porque es una propuesta muy, muy bella y muy intensa y muy interesante. Lo es. Muchas gracias. Muchísimas gracias a ti.